oyo muroberi bobore minobonda oyo gochera botambiri tukole maine ense mone nusugo ikachinsabire chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro yobore minande nigongo gotebyanga tika irio tware obore mobonene elindo onyara kobaga okora oboremi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochi werete nganyare boyekire chinsaga oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Mumanyi Naro producer yane mbwati to ndebaka somole mimbo boli na ki akora mabera ya nyara kobaga gwansaiga Ndizi TV ubwansu bwomogusi omurubiri okubwatia nigo kurigereriwa nebigori byonsi Mwiriwe mwanje muri utasene Ndizi TV nechinga kichindengo kwale yani meyo murubiro wo mukumbustengo omurubiro kubocera serikali tuko ya Jumatatu chinsayibere chamaragoba omurubiro bereko bosegeta abasubati abange omurubiro korenta abasubati obokore mirimo mene kabisa mirimo kongo yokorene kinga bayigenderere ase amagimabo asibase tuberero twatari ikaso mochubo songo bona tumene musubati oyo mokabisa musubati stengo yokore mirimo emekongo yogorosia ebikoro totimeti gosaye kwanyakora ase ebikoro tobigosono andaje kwanyakota genda yawe okwenda sifunde gupime namba yawe ebure ora ase tukori ale rantu totume no musubati yestengo enda to eresana kya akore mirime yaye erindo onyara weche koro tubiye ase echiro yuko kwarega nikingima tunyara usanga ase obwamo tutetubana tambe tigamwe bagari yaye nanyare gotwete bingere ningo ingasikia akora ase nseme yaye okorosia ebikoro to ingasikia akora nabanya maleboko nacha maleboko sona igoti bono tegama to tunyare koigwa amange korwa asare nabo igongo tingana bogo tubwati wetera asense moye mitandao asense moya Facebook okote na Ndizi TV News digital ase media YouTube tumwe na Ndizi TV News nabo igo SMS inamba nile kwenye gonchuka nase screen gabu yuiro 0792129834 inere nambo mwancho murigiri okonyara gotorikira SMS ya nyinge asenchera yo wekera ntanyora kigotikira ase studio nabo igo ase ense moye website no torena www.ndizitv.net ese igo na kwaliga ni tunyaro chaka ase obwairire abari amatuko nengi ya mono wala teyo mwancho muri ya ningo na mere myaneri asama de tangoro kulilian nyamoita nyamwea nigo nguru ase company yane ekoro release leather shop tenga ke mirimo kyo para ase company yao emirimo menene yetokora gaiga egotokoro sibikoroto mono kabisa ntubwate tanari yaito erego chiari itibo resort ase CIDC project building no tubegete chimashini cheito chichikonyara korosia masangwa o process tora masangwa ito ayitokorusige chinjio kere 200 meters koruase factory yeyo nigotoko rosia masangwa yo mpaka twaike stage koroku wet blue koru wet blue twanya transport go Kisumu ase factory korokwa kiredi yeyo yama yagoto akera chirangi yake basi twanya reta twamanya korosedia ibikorote byorochega okay igo watana ime mogo chaka kwero seli kurase liyo kabisa kurase ke chinchio go trimbo kapaka segiato mbaka segiatu okay ya sana akere ni kwa biriko kora sege kenga ni kwa biriko kora chagete kuru 2015 asense moya suneka nganganya nende go chaga ige tauni ya busonga sendiga igo bono ukaruga abo ugachaga iga bono ena kikwa biriko kora mirimo ya
nawa asense moyo chi customer na kiba ukoira chi customer kwanza bono igachi ichire chinyinge mono mpaka twarore buna tutabu tugorosi na magoka ito tubwati modern machines chichinyare chiranyare gotokonya toire gasiye bwangu bono konyora tubwata bangi na bangi tugatwara na abanya youth abagotokonya mono gwetera ebikoroto bikoro kuchilofa ngonyora turi ngokora turi gento ekoro ku weaving ebitokonyo tokonacha twaganya bangi na bari barure mugondo bacha barosia ekero basonire ngonyora bari babwate no siringi 200 echiba konyora bachibwate bairainga bagura no ne chingini ebyato korosie ne byato abasacha gosere abana gose ebyato byonse piga ko jumono kabisa ebyato tokonyara korosia ne byatu bekoro kutafize ebye skuru bata ebyato ebibata abangi kabisa mu biroche bunebiga ibiro original nende ngosi boronge ekoro kwepi waleda ngosi irieta ikoera egiatu gekomenya kabisa tigabuna rero mukonya kugore byatu andons mwasari chibesa bone okora atare goche duke yeito nabokonya ore giatu gegodumu ekige konyara gogoseveria besa buna bono iga yabengo gumono tokonyara gokoraki gosari chibesa chia okonya kugore bikoroto nabo ko ire myaka 3 kwa mago chenchigia tuke okay ase factory yao ni byatu byokokora sibintu bindake nkorosi ande chi wallets ngorosi ande chi belts ngorosi ande chi key holders ngorosi ande document holders like certificate holders ngo chirosi inde echikiro umuntu buna bono iga nabwato mwana ogo graduate koru PP1 PP2 kero kwarure PP2 umwana ori nabwate certificate certificate yeiga oketwara asagiye kogachwa kyagera kaga okore skuru onyore chi documents cha embu ya chigachire ngoro store certificate holders ingi kyagera togachake gasiye yakorosi bikoroto ngwagenda gasienda ngao mono kabisa ekero na karanstiga na chagete korengereria ngarengereria nyeto kugura chisanda kichanya kubutuka tugore bikoroto bya mutumba ngarenga limbantu kyaba bakorosi twakaigude duke kurukubata ngachaka goteba onye bata keroro gekorosi nende nabantu bakorosi na kintu tutateme torosi ngaika gutara asa kurukutika ase tubwate abantu bakurukutipis bakorosia ebikoroto bakorosi ngandoronga ba trained ekero naba trained ngachaka ko gutachenche bweka bone machine korosi na kitokorosi bikorotebi ekero na chaka korosi ngarabantu ikoroto kyane gitanga ningi arenge yoko musabanta maiso still ninge bwate lakini ekero na endera korosia abantu bakaranga na kiu umuswati yachaka korosi bikorotebiga ngatwaro moyo kero montayo yo magura uyo kabere batatu bagachaka koretana ngarango munso nororo nekero na karansa nsengalengeredi nga kira ritungero mwana ngo iboruare nekero mwana ko iboru ngo ichora torenseye ne bikoro to binge ndageredio kuri ondete yo anchete gotacha inse kiro monto ngo bekare bikoroto igongara na binge daily bread na kintarosia lakini market yero igere ngari mon bono usinywa no nyare korosia ebwe kokore togokora market ngachaka kwegeria abanafunzi abana bono bari to kwegeri tonyare ko babange tonyare korosia ebikorote bigeri ndekiro montanya kubeka igo bono gachaka korosi na kwegeria pamoja bono andake aikero korosi ebikorote biga ngaki society rego kugima yo omosubati kere society ngorigereriere mono kabisa banyara korigereri bateba omosubati nanya harego korigento buneke lakini akarondigeretiga nindo cyabasubati mbatorigeretiga iga kuru 2015 goikera iga nje no musubati nanya korora bokongo bonde bwonsi ingati yose musubati no chayu korosi mono kabisa tindachaka korosi bikoroto bikoroku byabasubati ebikoroto mono ngorosi ne byabasaja aseke korosi abasaja aba na nyorete nabongorosi tili bya
abasubati lakini ngatwara emphasize ngatwara moyo bwokorosia ebya abasacha mono igobone ine mirimo gwasomerete tari gento kwa igreti ine igo natonerete ina rocha abantu bakorosia ingatona ngachaka korosi lakini nekere standard yedi ekero narosi nganyora ase narora agende hahiti kabetora somere ngachaka koendororo naba trained ngatrain ugo ngachaka kubwata na dina chete kobanya wono iga can be a designer on my own nabo konde tere design ende yosi yekoroto twakoroseri iga na ase etetebenga andake kwanyako rengera ringa emirime yao no nyira ase ekerango keigoro ase duke yao ni gore eduke nene mono kabisa ninga netimono nyire kerengo keigoro utatige economy ya bono iga netumigitake kiagera mutumba mbire isikoga iga okonyora abantu abanga senyenjo ye economy barigereri barora ibi ntobegete rigori nabone ekoro tobune ekoro chega igatokoni 18 to 2000 ekoro roche 18 to 2000 nende ne piwa leather abantu baita bagusi barengereri na kiebese yu yabe nene mono bagenda ase mutumba ye banyore ekoro tokerikia 300 bate batiga bagure kerokira lakini mbachi kumanya ekoro tokeringia chikomenya mono keba eribaga diogo se buchibesa chiria kubwa bagure gaiga bono na challenge mbwate nene mono okay asante kigimo mwancho moria weta sene kandi zitinyi kwa iwererenga abasibati bono bakakoro sipake egiato akoro sikuriyo oli mitapaka liabe egiato kerioko ikechiro kwa getonera bono nteto siome omotimo komo sineniga tokoyana atatebe ngamwe chando kiria wetira ayanda mange tubochi kugamba iko bonto wasogo sikatara sikenda tande yonero mabumu kumustengu meandizi TV bwanso bo mugusi Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au bio gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Mwiye mwana kigimo mwancho muri batasene Kyandizi TV ngo kwarigania sentunda ya kabere ase togendete go igwe ngaki abasubati bono besokire bakari gutacha emirimo y'amagoko kigima una butambe maite ng'abasubati nigo beyanchite mbari gutaka baro samono lakini bono tore ng'abasubati matuka bwangu kababere bagwesokia na gukora emirimo emekongo eri abangi bagukagerangane y'abasacha akero twenda egosenyuma tutaragenda omotumo komoke twaigure na kililia ni abere ka korosi ebikoro topaka kyaba kego saseri enchiringa bune yabona to eresera kurusi kuru ase amayo oikera igeiga gose kuru ase ebisero biribye chiombe paka bye ikereke koro to kyasa seriga bono nteta to eresere ngaki no nechiro ngakire mechande ria bereka gwetera igoto basawoska tubwatie asense moye mechanda na bagotonya buna Ndizi TV News Digital abum Facebook oikasense media YouTube tonyore buna Ndizi TV News na boigo ase website ogotonya buna www
www.ndizitv.net na baiga sinamba erase screen kwenye gonchokana nagabo yere 0792192834 inire namba gotorikira SMS yawe enyenga ilinyale gotwikira gaiga Ndizi TV tinde tukenda tambe tigatumwa yari bagabono aratotebia amange igoro yemereme yiga yaye Lilian ngayo kwikira paka egyatekiga ngayo korusie biga byansi gusinde biro kwa Rosary Chisoli tukugura ku chi factory chire Nairobi no tokwenda twa order twa Chisoli kurworo bono okay na asensemo yechiro nake aro gudina gose competition na kire competition nere competitive kulingana ntubwate chi synthetic bikoro tobire chi synthetic ebya China tobwate bikoro tobya mtumba ebi bikogera abantu bande bakorigere barora na kyokorete bikoro tokoro sikurwa se factory gocha yagera ebikoro tobidiga bya oni bunse kwanyora tokoni igoro lakini na sengencha abantu abange batwanchete asengenche bikoro tobyita bange babitemire igo bigodum nenda sengenche bire di yoboronge bono kwanyora abange banchete bikoro tebi byeito okay na asensemo yemechandaro mechando kyanda ko gwetera gaikase factory abuno koro sibikoro tebi gocha mechando kyanda ko koraitera emechando nerororo mono kabisa naboko nyoro ubwate stock nyingi lakini asengencho yabono ga economy yabeire engong bantu bange mbabwati besa kwanya kwarosi die stock ere nyingi abantu bacha banya gubageni kwanya umuntu taigwikera igoririri ntu amasangu igare rigoririre igoro kwanya Chisoli cyachire rigorigoro kiregento kiamentire bono ga kyasengencha bagusiba minto mutagetegente kerekia egento gegodum keko baseberi chibesa chino kimoranche ekero mugocha seduka ya Lilian monyare ko irege koroto ne rigoririri nabonga adjusted at least monyara ko gotebanga ikere igoro mwenda se mtumba kedia okonyora gya konyanyasire kyagara mambi na mambiende kya butokire kwa iranire na inche kyanege ko ire myaka ng'etatu igako begete bono challenge ndokonyora mbwate mono ndubwate difficult in modern machines mono kabisa abakori ntainche bweka ngorosi mbwata gono bwata abantu bakukubwatsi mbaro rabange mono bono konyora baito bande ngokora tore nabo asengenjo na manyinga togutumeka korosore nabo ko igworose kero kwarosire kero gwakorire gasiye mono okonyora kwa iranire production ya iranire bono tware gusaba onde bwensi manyete ntonyare konyora modern machines anyare gotokonya gakina kitware ko iguya erinde factory ye enyare gusuka kobenga rake ya production ere nyinge kirarito alake mbale baro bagoche na madeni ga kwara na credits bona baboteba madeni ga bara ko kobesa nyakobe kobura asebiasa ko trust your clients customer chiga mbaroro bagocha kwanyoro yo mwakanire oyo ndoteba nabwato se umoyega no karase gete madam karangege koroto ngenda achakane kwanyoro yo otari omwege no arona bagosira ne koroto no yoro mwege no nabakoira nakane okay imbose miki okorugocha se andaka basubati maiteno maitenga basubati abange banchite chigase chiga chobisi imbose miki oraru andaka gocha sabasai abasubati abanyaruka mono kabisa abasubati kimoranche na kinari ko basorora monyara gwanja chigasi chobisi mono mwarorire mono buna chobisi chinyinge chiko twara delay yemeshara kwanyoro koraranjara bono diko koraranjara abasubati abange ngonyorore ngo inaki yare ko babuya oiche kyagera nimbwate ribagaria go train abantu go train indega iga erinde mwanyara gocha twabwaterana twaros ndubwate bikoroto bikoro kuchilofe chitoko wivu mono nabasubati bagokora okona cha patterning okona cha asengosi abasubati nabo bakonacha ingi mugoberera inga abana bari mwakorire school abaiseke abange mono naba training abandi babonchari no
bari na ba train liko usuna kibikoro tubikora usu nende kwanyora bari bijaba gwatumuki na kiitare kunyareka nabagusiba minto totwara umuki uyu toso ase jwa kali gasi yega kyagera tiringo tobwatisani erinde twagache gusiye okay amarora onarore emyaka itanire motu amarane tingane tintigare ko bagaiga nende asamarana se myakere motwe tinta getinga ntoke ninchuri nde chiro ngonia yaya ina kinare gosaba ase myaka no eneberere motwe imbe inche consultant ngwegeria abantu bande na baraba tware gento uneke mono imbesa inche ngo supplier abantu abange wholesale shops mwe bayira banyakone bono okay na imbe na change gusiye ito okay ekera nkoligereria seduke yawe igani ndochenga umupira nuri gari nayo korosi mipira yegusayo korenta kwacho kon emepira mono kabisa asetana rieri ito ya itibo ngonyorora masangu ari aseto ikereti atara akwedae ngonyorore na arama ya mono asokorosiki emepira bono ntubwate bali baminto bande ba specialized ya semepira kwanyora mbabwate chipate nchabo bakona chabaso nemepira yiga nende mono kabisa ngonyorore abana babake mbabwato moyo bwokorosi emepira mono bono na mono okonyora tokobwatisa nabarabu twarosi emepira tokoroka chimbumbo toko chesa sebiti okay ekero kwarosiri no bwate chiro yemepira igose echiro yemepira ere menge mono kabisa unayo yominto nabokonyora nga no bwate umwana omino oromoke oyo tagetenere atwara umupira ngagari banyago chesa nabande already oyune client abayibori abange mbanje tukugorera abana babo chiskuru cheito gaiga gusi chiroro chinyinge changeire chioda na abarosa iri na abaire chiri pea se mepira ngokorande chiri pea go change chi soul ngo change mono kabisa to nyara ko endogore chi synthetic yondetere oregi egiatuge koro kwe pure leather kero kwarosi kwandete ire pure leather ya erire soul na bongo go changeria kuyakegima nege koro to kedikeira na kobe ekenya okay mwanchu muri kwigwerera ibiko monyene amayara ase Lilian eduka ya Lilian ngaiga asa korosia ebikoro to koru yani riyo ribese pakege koro to geka kesa sereti kwegore korosia bake emipira na te bankorosia le pakachi wallet wate ose chi wallet ngorosinde mechibi ngorosinde chi open ngorosinde kabisa sandal kwigwerera ibiko monyene igobana ndo tinga abasubati totige kwanja chigas chiri chobisi mono chigas chacho akari na jigwete bona ngajwa kali nere kale gwakana nere kale kwena nobo sibole bwango otali konya korara anche otali konya koganya asigo bono nesege tukoche asaba swati 20 bali tore kale nga ero otebirenga na bogocha akwegeri enino nyale naye kuigora ekebute kyao asogosonera ebiato byao asigo wakanga byamona asogotengera omurobiro mu kungustengo wika ekende tware boligerere uya imeyandize TV bwansubo mugusi eyetara nedorkas kemoma